A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo aengx oix hoqc jienv Yonaa nyei sou borqv jienv mingh orqc. Jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv gorngv taux Yonaa biaux Tin-Hungh liuz ninh mv mingh ei Tin-Hungh paaiv nyei waac. Ninh mv ei jienv Ziouv paaiv nyei waac mingh fai zoux. Liuz aav dangh mbuo aengx oix borqv jienv naaiv mingh gorngv taux ninh za'gengh haih biaux duqv ndutv Ziouv nyei fai? Mbuo mangc gaax, mienh caux Tin-Hungh borngz liuz haaix dauh gauh henv fai haaix dauh hingh orqc? Mv baac jaa-ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv ถ้วยปิง. ถ้วยปิง se mbuo Mienh gorngv tuix baeng fai baeng tuix. ปิง se benx baeng, mbuo zoux janx-baeng nyei mienh fai mingh zoux baeng-bieiv nyei mienh, mingh mborqv jaax nyei baeng. Maaih ziangh hoc mbuo zuqc tuix nzuonx, tuix cuotv fai tuix cuotv mingh mv benx baeng fai yaac maaih mbuo gorngv tuix baeng. Liuz naaiv mbuo gorngv ถ้วยปิง orqc. Mienh muoz-doic aac, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Bun sienx Yesu Giduc sienx Yesu, maiv zeiz sienx yiem nzuih naaic. Mbuo bun Singx Lingh goiv yienc mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo nyei ziangh maengc ziouc haih hnoi yiem Tin-Hungh. Ziangh doic Ging-Sou weic daaih Tin-Hungh, weic mbuo zien sienx Yesu. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz nzunc mbuo gorngv taux haih biaux duqv ndutv nyei fai oc. Yie mv hiuv gorngv mbuo mbeix buatc jiex nyei fai, fai za'gengh zien yaac maaih nyei lorqc. Maaih deix ziangh hoc mbuo biaux mienh, biaux Janx. Janx zuqc faix nyei ziangh hoc naaic mv gaengh buatc jiex Janx. Lauh lauh buatc dauh Janx, fai lauh lauh mbuo buatc norm cie. Da'faanh yiem go nyei haiz cie daaih fai haiz Janx gorngv waac jiex jauv, muangx daaih mv zeiz mienh, ziouc haeqv mbuo tiux biaux. Lomh mbiorqc ndongc haaix nyei ndo, ndongc haaix nyei mbiorqc mbuo yaac tiux bieqc mingh bingx jienv, mei jienv naaic gamh nziex gauh mv fiungc aqv. Liuz aengx maaih deix ziangh hoc mbuo mbeix buatc, yie ganh nor nzengc-nzengc camv faix ziangh hoc naaic yie jienh mbeix buatc gorngv mbuo haih ndaix. Mbuo ndaix nyei mv baac mv maaih qaqv ndaix duqv hlang fai ndaix duqv go. Hnangv maaih deix ziangh hoc mbuo buatc mienh zunc mbuo, oix zoux doqc mbuo liuz mbuo longc qaqv nyei biaux. Mbuo biaux nyei ziangh hoc naaic mbuo ndaix gan guaax ndiangx-dueiv mingh, zunc mbuo nyei mienh aeqv, gan ga'ndiev ndau mingh. Mbuo mingh dangh mbuo haiz nyuiz, mbuo haiz kouv nor, mbuo ziouc dingh jienv ndiangx-dueiv gu'nguaaic. Yie mangc njiec ga'ndiev ndiangx-gorn, yaac buatc zunc mbuo wuov dauh mienh taux ndiangx-gorn daaih. Zoux bun mbuo ziux nzunc za'gengh haiz kouv gau mv fiungc aqv, weic zuqc biaux mv ndutv. Ih zanc mbuo mangc gaax, Yonaa se biaux Tin-Hungh nyei mienh. Ninh hnangv deix nor haih biaux duqv ndutv wuov dauh Tin-Hungh? Ging-Sou gorngv taux jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv hoqc nyei se, Ziouv mbuox ninh mingh wuov Ni^naa^we wuov norm zingh oc. Mv baac ninh mv mingh aqv, ninh mingh wuov Taan^sitv wuov norm zingh. Ninh mingh taux liuz gaanv siepv-siepv nyei zorqv wuov nzangc-zinh koi jienv aqv, ziouc gaanv faaux nzangv mi'aqv, gaanv bieqc nzangv gu'nyuoz mingh. Ninh hnamv jienv gaanv jienv biaux nor, aav dangh leih ndutv Ziouv aqv, Ziouv zunc mv zaaic fai mv buatc. Mv baac mbuo aengx mangc gaax Ging-Sou hnangv deix nor gorngv mingh wuov douc ninh gorngv, mv baac mingh gau, Ziouv bun borngz gorng domh nziaaux jieqv buonc wuom-laangc, mietv ninh mbuo nyei nzangv, nziex nzangv haih huv muonc nzengc aqv. Nzangc-nouh gamh nziex haic, gorqv-mienh heuc gorqv-mienh nyei zienh tengx. Ninh mbuo yaac oix nzangv heng deix, ziouc bouh nzangv tor nyei ga'naaiv guangc. Yonaa aeqv, Yonaa zoux haaix nyungc? Yonaa mingh bueix jienv nzangv njormh mi'aqv. Mingh bueix jienv nzangv nyei ga'ndiev ndoqv, ga'ndiev kang njormh ndo nyei. Nzangc-ziouv buatc Yonaa bueix wuov nzangc-ndoqv njormh, ninh ziouc gorngv, Meih fungc bueix naanc njormh? Jiez sin daaih heuc meih nyei zienh tengx maah! Nziex ninh haih korv-lienh mbuo, njoux mbuo saah? Nzangc-nouh mbuo ziouc gamh nziex gau, laanh mbuox laanh aqv, Mbuo oix zuqc dingc maengc mangc gaax haaix dauh laaix haaix dauh mbuo cingx daaih buang zuqc sic ndongc naaiv nyei kouv. Ninh mbuo ziouc za'gengh zoux aqv. Ninh mbuo dingc ziangx liuz, yietc zungv zorqv gau mangc gau za'naaic ndortv zuqc Yonaa. Nzangc-nouh gorngv mbuox ninh, Meih gorngv gaax maah! Mbuo buangh zuqc ndongc naaiv kouv, naaiv laaix haaix dauh? Meih zoux haaix dauh? Meih zoux haaix nyungc daaih? Ziouc hungh ga'naaiv yiem naaiv? Meih yiem haaix norm guoqv daaih? Meih se haaix fingx mienh? Yonaa biaux bieqc nzangv gu'nyuoz mingh liuz, ninh mingh wuov bueix njormh. Ziouv bun wuov yiem naaic koiv, yiem naaic ndoqv nyei nziaaux buonc nziaaux-jieqv daaih, bun wuov wuom-laangc naaic mietv mingh mietv daaih, zungv haih zoux bun ninh mbuo nyei nzangv huv fai zemh nyei. Haeqv ninh mbuo gamh nziex gau, siangx zuqc bouh yiem nzangv tor daaih nyei ga'naaiv naaic, bouh guangc wuov koiv, guangc wuov wuom. Yonaa njien-njien youh nyei mingh bueix jienv wuov njormh mi'aqv, njormh duqv ndo nyei. Nzangc-ziouv buatc Yonaa hnangv nor bueix, ninh se daaih mingh gorngv, Meih fungc hnangv nor bueix njormh, meih zuqc jiez sin daaih heuc gaax meih nyei zienh maah! Nziex ninh haih korv-lienh mbuo liuz njoux cuotv mbuo nyei maengc. Nzangc-nouh mbuo mv hiuv duqv hnangv daaih nor zoux, ninh mbuo ziouc dingc maengc mangc naaic se Nor zorqv hnangv mbuo ih zanc maaih deix mbuo zorqv waac biaav waac. Mbuo zorqv biaav hietv jienv liuz mbuo mv bun buatc ga'ndiev ndoqv liuz mangc gaax haaix dauh zorqv duqv biaav nangv biaav ndaauv wuov, zorqv mingh zorqv daaih za'naaic ndortv zuqc Yonaa. Nzangc-nouh zaqc gorngv mbuox Yonaa gorngv, Mbuo buangh sic ndongc naaiv nyei kouv, meih naaic haaix dauh? Ziouc hnyungv ga'naaiv meih daaih yiem naaiv? Meih yiem haaix norm guoqv fai meih benx haaix nyungc mienh, benx haaix fingx mienh? Mbuo muangx gaax Yonaa dau oc. Yonaa gorngv, Yie Hipv^lu Mienh. Yie zaangc nyei Ziouv se yiem tin-dorngh nyei Tin-Hungh, yaac dongh zeix lungh zeix koiv wuov dauh. Yonaa aengx mbuox ninh mbuo, ih zanc ninh biaux Ziouv. O mienh muoz-doic aac, mangc gaax Yonaa gorngv nyei waac. Ninh zoux daaih mv guen mv sic nyei, mv huaang mv heix nyei, haaix jangx mienh buangh zuqc, haaix jangx haih guangc maengc nyei sic, buangh zuqc domh nziaaux buonc naaic koiv nyei wuom-laangc daaih mietv gau ga'sie nzangv zungv haih zemh nyei. Mv baac ninh za'gengh se njien-youh haic bueix jienv wuov njormh. Ninh mbuo nyei, yiem naaic nzangv nyei mienh zungv gamh nziex gau, zungv siang mingh naaic ninh nyei, Meih ziouc hnyungv ga'naaiv hnangv naaic mingh bueix jienv naaic? Meih benx haaix dauh? Meih ziouc hnyungv ga'naaiv hnangv nor daaih yiem naaiv? Meih zuqc jiez sin daaih heuc meih nyei zienh maah! Se gorngv aav dangh ninh korv-lienh nor, mbuo yietc zungv ziouc mv zuqc daic aqv. Mbuo mouz dauh mienh zungv maaih zienh, maaih mbuo zaangc nyei ga'naaiv. Mv gunv meih zaangc nyei benx haaix nyungc, gorqv-mienh zaangc nyei buonc ninh mbuo daaih funx gorngv naaic se zien nyei aqv. Mv baac za'gengh zien nor, ninh mbuo zaangc nyei benx haaix nyungc mbuo mv hiuv. Mv baac ninh mbuo qaqv heuc ninh mbuo zienh tengx, heuc yaac mv maaih haaix nyungc cuotv daaih. Ndongc haaix nyei heuc yaac nziaaux maiv sienc. Ndongc haaix nyei heuc yaac wuom maiv dingh. Mietv mingh mietv daaih nyei wuom-laangc yaac hnangv nor, mv sienc yietc dangh. Ninh mbuo se daaih siangx oix zuqc mingh gorngv mbuox Yonaa gorngv, Meih zuqc hnangv naaic bueix njormh. Mbuo buangh deix sic ndongc naaiv nyei kouv naaiv, meih oix zuqc jiez sin daaih, oix zuqc zoux nyungc, oix zuqc heuc gaax meih nyei zienh. Ninh mbuo gorngv naaic se eix leiz ninh mbuo oix hiuv gorngv Yonaa naaic benx haaix nyungc mienh meih. Mbuo yie hiuv gorngv benx haaix nyungc mienh nor, ninh mbuo ziouc hiuv duqv gorngv ninh se zaangc haaix nyungc zienh nor. Mv baac naaiv ninh bueix njormh, ninh mv gunv haaix nyungc. Wuov deix hnangv nor naaic ninh, Yonaa hnangv daaih nor dau. Mbuo muangx Yonaa dau nyei waac naaic, ninh hiuv duqv nyei gorngv Tin-Hungh benx haaix nyungc Tin-Hungh. Ziouv se hnangv haaix nor, Ziouv nyei hnyouv hnangv haaix nor ninh hiuv nyei. Yonaa dau ninh mbuo gorngv, Yie naaic benx Hipv^lu Mienh. Yie zaangc nyei Ziouv naaic yiem wuov tin-dorngh nyei Tin-Hungh. Mv dauh Tin-Hungh naaic dongh waac zeix ndau yaac zeix koiv wuov dauh. Ninh gorngv mbuox wuov deix gorngv, ih zanc naaiv ninh biaux mv dauh Ziouv aqv. Mienh muoz-doic aac, wuov deix mienh mv hiuv duqv Tin-Hungh. Wuov deix mienh yaac mv hiuv duqv lungh ndau nyei Ziouv, mv hiuv duqv koiv nyei Ziouv. Ninh mbuo qaqv heuc ninh mbuo zienh tengx, mv baac ninh mbuo zienh yaac mv haih tengx. Ih zanc ninh mbuo heuc Yonaa jiez sin daaih, weic zuqc buangh kang sic za'gengh hlo nyei, gamh nziex nyei. Yonaa za'gengh se njien-njien youh-youh nyei dau ninh mbuo gorngv ninh naaic benx Hipv^lu Mienh oc, ninh zaangc Ziouv. Ninh nyei Ziouv naaic yiem gu'nguaaic tin-dorngh nyei Tin-Hungh nor. Ninh hiuv nyei gorngv Tin-Hungh se benx haaix dauh. Liuz ninh aengx hiuv nyei gorngv dongh zeix ndau zeix koiv wuov dauh. Bun cing gorngv ninh hiuv nyei gorngv mv deix nziaaux hnangv nor buonc wuom jiex laangc daaih, yiem jienv naaiv koiv nyei wuom mietv mingh mietv daaih, ninh hiuv gorngv Ziouv gunv nzengc nyungc-nyungc. Ninh se daaih mbuox wuov deix gorngv, dongh wuov dauh Ziouv aqv. Ninh yaac mv gorngv go oc, ninh mv zeiz gorngv, o, yiem tin-dorngh nyei Ziouv ninh zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc naaiv za'gengh se pien dien. Naaiv ninh baac baac deqv jienv norm dorngx gorngv, ninh gorngv, dongh waac zeix koiv wuov dauh. Bun cing gorngv Yonaa hiuv nyei gorngv, mv dauh Tin-Hungh se gunv nzengc lungh ndau nyei nyungc-nyungc ga'naaiv. Ninh hnangv nor mbuox wuov deix, hnangv nor mbuox corc mv gaux, ih zanc aengx mbuox wuov deix gorngv, ih zanc naaiv ninh biaux jienv dauh Ziouv nyei. Ninh hiuv nyei gorngv Ziouv benx dauh Ziouv, mv baac ninh biaux. Ninh hnangv daaih nor haih biaux duqv ndutv. Yonaa baac baac biaux Tin-Hungh. Yie mv hiuv gorngv meih biaux jiex Tin-Hungh nyei fai? Hnangv deix nor biaux Tin-Hungh, haiz mv oix bun taux leiz-baaix hnoi, taux daaih yaac haiz oix lorz jauv simv pien mingh, mv oix mingh caux ninh zoux leiz-baaix. Hnyangx-dongh koi wuic yaac haiz mv oix dorh jienv mbuo yiem biauv, haiz oix biaux maiv oix koi wuic. Mv oix mingh caux mienh camv gapv zunv zoux leiz-baaix. Mv oix caux mienh daux gaux, mv oix mingh baaux nzung, mv oix mangc Ging-Sou, mv oix mienh gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv. Meih biaux jiex nyei fai? Maaih ziangh hoc mbuo zoux daan mienh nyei ziangh hoc, fai mbuo benx sieqv nyei ziangh hoc, mbuo oix biaux Tin-Hungh. Mbuo oix biaux ziangh hoc mbuo mbenc ziangx gorngv, yie mv gaengh jiex wuom nyei leiz aqv. Donx dangh, buangh zuqc aav dangh yie longc zuqc nqox mv sienx Ziouv nyei mienh, Yie daaih caux jienv ninh mbuo yiem, mv gunv yie mv caux ninh mbuo zaangc ninh mbuo nyei mv baac, nyei yie se haih duqv bungx namx deix, bungx fong deix, mv zuqc hnangv nor. Zinh ndaangc faix nyei ziangh hoc maaih norm hoc ganh biaux Tin-Hungh. Mv oix mingh zoux leiz-baaix, mv oix dorh fu'jueiv, weic zuqc yiem laangz naaic mv maaih mienh dorh fu'jueiv yaac mv maaih mienh zanc-zanc njaaux. Naaiv yie ganh oix zuqc tengx dorh fu'jueiv, dorh ninh mbuo mingh wuic fai njaaux nzung fai dorh ninh mbuo zoux leiz-baaix, nyungc-nyungc mbuo oix zuqc zoux. Yie haiz mv oix zoux, yie zoux gau yie haiz oix biaux Tin-Hungh. Leiz-baaix hnoi yie zaax laaic bueix jienv biauv zorqv suangx gomv jienv m'nqorngv. Nyei maa daaih taux daaih heuc yie, Muangx aah, ih ndorm leiz-baaix ndorm niaa, ninh mbuo mborqv lingh loh, meih corc mv gaengh jiez sin. Horpc oix biaux Tin-Hungh, mv hiuv duqv haaix daaih nor gorngv, ziouc ziangx m'njormh mingh. Mv baac ninh nanv jienv zaux nqaapv taux yie nyie daaih, mbuox yie gorngv mienh zoux leiz-baaix loh, ninh mbuo mborqv lingh mi'aqv loh, heuc taux mbuo jiez sin daaih. Domh mienh leiz-baaix mbuo yaac zuqc dorh. Aav dangh ninh mbuo yietv maaih koi wuic fai maaih caangh laangh haaix nyungc gong fai, domh mienh haaix dauh gorngv mv duqv kungx, mv haih muangx waac, mv haih mingh, heuc mbuo mingh. Mbuo daaih fu'jueiv mienh yietc nyungc mv hiuv mv baac zuqc gan jienv mienh mingh. Jangx zuqc maaih norm hoc nor, yiem horqc dorngh, yie zungv oix bingx jienv gorngv yie naaic mv zeiz sienx Yesu mienh, yie mv oix bun mienh hiuv gorngv yie benx sienx Yesu nyei mienh. Yie simv jienv Tin-Hungh, yie mv gorngv taux, yie mv naaic mienh, yie mv caux mienh gorngv waac weic yie oix bingx jienv gorngv yie mv zeiz sienx Yesu nyei mienh. Mv baac yiem mingh yiem daaih mienh haih hiuv nyei gorngv yie benx sienx Yesu mienh. Mienh naaic mv gunv janx mv gunv mienh yietc zungv kungx daaih hungx jienv mbuo daaih taux gorngv heuc mbuo tengx ninh mbuo daux gaux, heuc mbuo dorh Ging-Sou, heuc mbuo dorh nzung. Qaqv biaux Tin-Hungh mv baac biaux mv ndutv. Biaux gauh siangx haiz gamh nziex nyei. Hnyouv kungx hnamv taux gorngv, aav, naaiv feix duqv mbuo zinh ndaangc mv duqv hiuv Tin-Hungh zaeh. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv ninh nor, mbuo mv zuqc biaux ndongc naaiv kouv bei. Haiz biaux gau Tin-Hungh haiz mingh taux haaix bingx yaac bingx mv mbueiz. Mingh taux haaix baac baac cuotv biauv mingh aeqv, weic mbuo mv zuqc zoux Ziouv nyei gong. Mingh taux haaix Ziouv yaac paaiv ninh gong bun mbuo zoux jienv. Mingh taux siang-dorngx, horqc saeng ninh mbuo camv, ninh mbuo mv heuc, ninh kungx mangc jienv mbuo heuc hnangv. Zoux bun mbuo haiz biaux gau haiz mv hiuv duqv mingh haaix aqv. Ziangh gamh nziex nyei liuz aeqv, jangx taux Ging-Sou gorngv nyei waac, dongh Ndaawitv Hungh gorngv nyei waac ninh gorngv taux, se gorngv yie faaux lungh, meih yiem wuov. Se gorngv yie njiec yiemh gen, meih yaac yiem wuov. Se gorngv yie ndaix mingh mba'hnoi cuotv nyei dorngx fai yiem wuov bung ziqc koiv, meih yaac yiem wuov nyei. Weic meih nor, liemh hmuangx yaac maiv zeiz hmuangx, lungh muonz zanc yaac ndongc lungh hnoi zanc njang. Weic meih aeqv, hmuangx se hnangv njang nor. Meih zeix yiem yie nyei gu'nyuoz nyei nyungc-nyungc, yiem maa nyei ga'sie meih gapv yie daaih. Yie yiem maa nyei ga'sie zeix cuotv daaih se yiem gem jienv nyei dorngx gapv yie daaih nyei mbungv qorng nyei ziangh hoc zungv bingx maiv mbueiz meih aqv. Zoux bun yie cingx daaih haiz, o, Tin-Hungh aac, biaux ndutv nor se daaih la'guaih zoux jienv mingh. Mv baac Ziouv maaih ninh nyei za'eix manc-manc dorh jienv, dorh jienv nzuonx. Nzuonx daaih taux ih zanc mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo naaiv gauh ginc bieiv Yonaa saah, biaux Tin-Hungh mv baac Tin-Hungh mv bungx guangc. Da'faanh Tin-Hungh nyei za'eix ninh oix bun mbuo zoux haaix nyungc, ninh ndongc haaix yaac maaih ninh za'eix dorh mbuo nzuonx daaih, ei jienv ninh eix zoux nyei. Mbuo biaux Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, gengh mv oix haiz Tin-Hungh nyei gong-mienh gorngv haaix nyungc, mv oix muangx ninh mbuo fin-saeng njaaux taux haaix nyungc jauv. Ninh mbuo aapv jienv mingh taux wuov mbuo zueiz jienv m'njormh. Hnyouv naaic gengh guon nzengc mi'aqv nyei aqv. Mangc gaax Yonaa hnangv nor biaux Tin-Hungh. Biaux gau mingh bueix taux nzangc-ndoqv ga'ndiev mingh, mienh yaac lorz buatc heuc daaih. Mienh naaic gaax ninh, meih benx haaix nyungc mienh, meih zaangc haaix nyungc zienh? Ninh ziouc gorngv ninh benx Hipv^lu Mienh, ninh zaangc wuov tin-dorngh nyei Tin-Hungh, dongh zeix lungh, zeix ndau, zeix koiv wuov dauh Ziouv. Liuz ih zanc ninh biaux dauh Ziouv. Ninh hiuv nyei gorngv Tin-Hungh benx dauh Tin-Hungh, mv baac ninh ganh baac baac biaux. Wuov deix nzangc-nouh ziouc gengh gamh nziex haic. Ninh mbuo gorngv, meih fungc zoux dorngc duqv ndongc naaiv nyei ndo? Nziaaux buonc koiv nyei wuom-laangc gunv zoux gunv hlo. Ninh mbuo naaic gaax Yonaa, yie mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux bun meih? Yie mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux cingx daaih haih noic duqv mv deix wuom-laangc dingh njiec daaih, koiv mv dungx hnangv nor mietv mingh mietv daaih oc, wuom za'gengh gamh nziex haic. Maiv doic. Yonaa dau ninh mbuo gorngv, meih mbuo zorqv yie zoi njiec naaiv koiv nyei ga'ndiev mingh nor, wuom-laangc ziouc dingh aqv. Yie hiuv duqv laaix yie Meih mbuo cingx daaih zuqc naaiv gorngv domh nziaaux jieqv haeqv meih mbuo. Yonaa hiuv nyei oc, ninh mv zeiz mv hiuv, ninh guai nyei. Ninh nyei hnyouv naaic ninh hiuv nyei gorngv laaix ninh. Mv deix mienh cingx daaih zuqc buangh mv deix domh nziaaux buonc wuom-laangc daaih naaic mietv bun nzangv mietv mingh mietv daaih. Ga'naaiv yaac zorqv guangc nzengc. Nzangc nouh mbuo maiv muangx, ninh mbuo zoux longc qaqv nyei biaa nzangv oix cuotv wuov mbienx, mv baac wuom-laangc gunv zoux gunv hlo, nzangv za'gengh mv haih mingh aqv. Ninh mbuo ziouc heuc Ziouv, O Ziouv aac, yie mbuo daix naaiv laanh mienh mv baac tov meih maiv dungx bun yie mbuo zuqc mietc, maiv dungx bun yie mbuo weic maiv zoux dorngc nyei mienh liouc cuotv nyei nziaamv zuqc ndaam-dorng, weic zuqc Ziouv aac, naaiv se ei meih ganh nyei hnyouv zoux. Gorngv baac ninh mbuo ziouc zorqv Yonaa zoi njiec koiv mingh. Wuom-laangc ziouc liemh zeih dingh mi'aqv. Naaiv deix mienh buatc ninh mbuo za'gengh gamh nziex haic Ziouv. Ninh mbuo ziouc zorqv saeng-kuv ziec bun Ziouv yietc laengz jiex ngaengc waac. Ziouv yaac bun dauh domh mbiauz daaih naqv Yonaa. Yonaa yiem domh mbiauz nyei ga'sie 3 hnoi 3 muonz. Mienh muoz-doic aac, Yonaa baac baac biaux Tin-Hungh. Ninh biaux liuz ndaamv-jauv buangh sic, laaix ninh ganh nduqc dauh zoux nyei sic ninh ngaengc Ziouv, ninh mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Ih zanc liemh wuov nzangv nyei mienh yaac zuqc hoic kouv, buangh zuqc mv deix domh heiv nyei sic. Ninh hiuv nyei liuz, ninh gorngv mbuox deix mienh gorngv, Mbuo gunv zorqv yie zoi cuotv naaiv maah, zorqv yie zoi njiec ga'ndiev wuom mingh nor, yietc zungv zungv sekv nzengc aqv lorqc. Wuov deix mienh oix zoux mv baac zungv gamh nziex nyei mv baac mv haih fungc zoux, jiex ndaangc gorngv jienv ndaangc, tov jienv ndaangc gorngv, ninh mbuo mv oix zoux mv baac oix zuqc zoux. Ninh mbuo se daaih zorqv Yonaa zoi njiec ga'ndiev wuom mingh. Wuom-laangc ziouc liemh zeih dingh mi'aqv. Mv deix mienh za'gengh gamh nziex gau, ninh mbuo zungv siangx zorqv saeng-kuv daaih ziec bun Ziouv yietc laengz ngaengc waac. Laaix mbuo nduqc dauh sienx Ziouv nyei mienh mv muangx waac, mbuo nyei sin-hlen nyei mienh yaac zuqc caux mbuo kouv. Se gorngv laaix mbuo yietc dauh muangx Ziouv nyei waac, caux mbuo juangc jauv nyei mienh yaac oix duqv Ziouv nyei fuqv. Ziouv zoux nyungc-nyungc se laaix zuqc mbuo benx ninh nyei mienh. Ninh oix beu ziangh cie nyei mienh laaix zuqc mbuo benx ninh nyei mienh zueiz jienv norm cie. Ninh oix beu yietc zungv yiem nzangc-ndaix nyei mienh, weic zuqc mbuo benx ninh nyei mienh. Ninh oix njaaux mbuo, mv baac ga'hlen nyei mienh yaac buatc nyei gorngv mbuo buangh nyei sic se haaix nyungc sic. Ga'hlen nyei mienh zungv siangx gamh nziex gau Ziouv, siangx buov ga'naaiv ziec bun Ziouv nyei. Mv baac Yonaa ganh zoux se biaux Tin-Hungh, hiuv jienv gorngv maiv horpc, hiuv jienv gorngv dorngc mv baac zoux se zoux nyei. Naaiv se benx mv dauh mienh, Yonaa mienh, Yonaa nyei maengc ninh hnangv nor zoux. Ging-Sou gorngv taux Ziouv aengx bun domh mbiauz daaih naqv Yonaa, yiem jienv mbiauz nyei ga'sie gu'nyuoz 3 hnoi 3 muonz. Mbuo mangc gaax mv dauh Ziouv, jiez gorn Yonaa mingh taux waac nzangv liuz, ninh ziouc bieqc nzangv gu'nyuoz mingh. Liuz Ging-Sou gorngv Ziouv ziouc bun borngz gorng domh nziaaux-jieqv daaih buonc wuom. Ziouv ganh bun, Ziouv ganh gunv jienv nziaaux, gunv jienv koiv, gunv jienv nyungc-nyungc. Ziouv bun nziaaux borngz daaih, nziaaux ziouc borngz daaih, buonc wuom jiex laangc daaih hnangv nor mietv mingh mietv daaih. Ih zanc ninh mbuo zorqv Yonaa zoi ga'ndiev wuom mingh. Ziouv ziouc bun waac wuom ziouc liemh zeih dingh mi'aqv. Wuom-laangc liemh zeih dingh. Ziouv aengx bun dauh domh mbiauz daaih naqv Yonaa. Yonaa ziouc zuqc njiec wuov mbiauz nyei ga'sie mingh yiem 3 hnoi 3 muonz. Mbuo buatc Yonaa zoux nyei sic liuz, mbuo ganh benx Yonaa nyei fai? Fai mbuo dengh deng fai jangx-jangx hnamv jienv gorngv oix zoux Yonaa, fai zoux jiex daaih fai? Jangx jienv oc, mbuo biaux Tin-Hungh, mbuo mv haih biaux duqv. Mingh taux haaix mbuo biaux mv ndutv. Mingh taux haaix bung Ziouv yaac gunv jienv. Ninh gaav laaic zoux yiem wuov, Ziouv yiem wuov, ninh ziouc biaux. Heuc mingh Ni^naa^we ninh mv mingh, ninh mingh Taansitv ninh hnamv daaih. Mingh Taansitv nor haih leih nqoi Tin-Hungh liuz biaux ndutv Ziouv aqv. Mv baac Ziouv ziouc se yiem naaic gunv jienv naaic koiv. Ih zanc Ziouv aengx bun mbiauz daaih naqv ninh njiec ga'sie mi'aqv. Mienh muoz-doic, tov Ziouv tengx mbuo mv dungx hnangv nor qaqv biaux mbuo nyei Ziouv oc. Se gorngv mbuo hnangv nor biaux nor, guangc ziangh hoc oix duqv borngz, borngz kouv mbuo ganh, hnangv haaix nor mbuo yaac mv haih hingh. Ziouv oix bun mbuo zoux haaix nyungc, mbuo muangx jienv ninh nyei waac zoux. Ziouv oix ceix fuqv ei dongh ninh mbuox mbuo zoux nyei jauv. Tov Ziouv ganh tengx mbuo, bun mbuo haih hoqc muangx waac, mv dungx zuotc Yonaa nyei nyungc zoux. Laengz zingh Ziouv, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv nor, Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, dongh wuov za'gengh hietv hnyouv nyei zorqv ziangh hoc daaih caux jienv yie mbuo yiem naaiv nyei oc. Ziouv Tin-Hungh hnamv meih mbuo yietc zungv. Tov Ziouv ganh ceix fuqv mbuo baengh orn nyei yiem. Cuotv seix yiem naaiv norm baamh gen, maaih jomc kouv ga'naaiv. Maiv mun maiv baeng, maiv daic nyei jauv, maaih ndortv naanc wuom mueiz zuqc liouc cuotv. Maaih nduqc dauh haih tengx zorqv wuom-mueiz, tov meih daaih zipv ninh. Njoux Ziouv Yesu, ninh maaih zien hnamv, ninh oix tengx meih sortv wuom-mueiz nqaapc. Ziouv Yesu, ninh ganh gorngv jiex, yie se dongh zien jauv. Haaix dauh oix biaux ndutv daaih nyei jauv, tov ganh daaih zipv Njoux Ziouv Yesu. Maaih nduqc dauh haih tengx sortv wuom-mueiz, tov meih daaih zipv ninh. Njoux Ziouv Yesu, ninh maaih zien hnamv, ninh oix tengx meih sortv wuom-mueiz nqaapc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.